ចំណុចដែលមានហ្នឹងពេលខ្លះយើងអត់លើកទាំងអស់ទេប៉ុន្តែយើងយកមកអាប់ឡាយក្នុងចែកទេជាក់ស្ដែងឧទាហរណ៍កាលណាយើងនិយាយពីបច្ចេកវិទ្យាបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងប្រទេសនៅលើពិភពលោកកំពុងតែមានការអភិវឌ្ឍប្រព័ន្ធបច្ចេកវិទ្យា ឬក៏កុំព្យូទ័រឬក៏ប្រព័ន្ធផ្សាយគំនិតទំនងរលាយក្រុមហ៊ុនយើងក្រុមហ៊ុនយើងជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបច្ចុប្បន្នឧទាហរណ៍ថា អញ្ញោមបាយពីតេជោលូជីក្នុងអញ្ញោមគឺការប្រើអលស៊ីឌីការប្រើអលស៊ីឌីក៏ជាសម័យតេជោលូជីដែរព្រោះយើងត្រូវការប្រើអលស៊ីឌីផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងកុំព្យូទ័រកាត់បន្ថយការប្រើប្រាស់ដោយសរសេរជាឌីសអូទីហោហើយបើយើងពីនៅក្នុងសង្គមវិញ សាសនាអប់រំអីទាំងអស់នេះវាស្ថិតនៅក្នុងសង្គមតែម្ដងប៉ុន្តែបើយើងលើកឡើងពីសារៀនពីអប់រំវិញយើងឃើញថាបច្ចុប្បន្ននេះដោយសារតម្រូវការទីផ្សារគេត្រូវការសញ្ញាបត្រអញ្ចឹងទាមទារឲ្យអ្នកដែលជាប់បាក់ដុកអីទាំងអស់ហ្នឹងគាត់ត្រូវតែឆ្លងកម្មវិធីដោយសារតម្រូវការសង្គមតែបើអ្នកនិយាយពីធនាគារតម្រូវការគេអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងអប់រំអញ្ចឹងទេ តែពេលនេះជំនឿចាប់ដើមគេជឿលើទំនុកចិត្តការដាក់លុយក្នុងធនាគារគេធនាគារមួយចំណុចហ្នឹងគឺកាលណាយើងពន្យល់ជាទិសដីដោយកាលណាបានលើកឡើងនេះនិយាយទាំងអស់ប៉ុន្តែដល់ពេលយើងអាប់ផ្លាយអាប់ផ្លាយធម្មតាទៅសេដើម្បីឲ្យវាវៃទាំងបានឲ្យលើអាប់ផ្លាយដល់ពេលយើងទៅសេប្រឡងទៅបើយើងសេយើងវាអត់មានអីសំផលទេវាអត់អាប់ផ្លាយព្រោះនឹងនិយាយទូទៅហើយបើយើងអាប់ផ្លាយដូចកាលណាលើកឡើងវិញហ្នឹងអប់រំបច្ចុប្បន្ននេះ នេះចាប់ដើមរៀនមកបងរៀនយ៉ាងមានការងារអីគេឲ្យធ្វើហើយបើនិយាយពីបច្ចុប្បន្ននេះកូនយុវវ័យបរិខាបានទេកំពុងតែត្រូវការចម្រាញ់ឬក៏ត្រូវការឲ្យវាវត្តកាន់តែកើនកូនអញ្ចឹងទាមទារឲ្យយុវវ័យទៅទីផ្សារការងារដែរចាំជើជើមុនដែរអញ្ចឹងណាហើយអញ្ចឹងនេះគឺជាទិសដីដែលមានប៉ុន្តែយើងគ្រាន់តែផ្លាយតាមមួយណាប៉ុន្តែដោយសារកណ្ដាលនេះលើកឡើងពីអនុអមលើកឡើងពីសកល ໃຫ້ບໍ່ໃຫຍ່ປີປາຍາກາດໄປອັນຍໍບາຍສັງຄົມວັບທະທໍຍັງໃຫ້ໂກດຍໍບາຍບໍ່ໃຫຍ່ໂກດຍໍບາຍຄືໃຫຍ່ເປັນຊບັບໃຫຍ່ປີໃຫ້ບໍລິຖາບານັ້ນໃຫ້ໂດຍສະຫຼາຮຽນໃຫ້ກະຊົນກໍມີຮອດກໍມີສະຫຼາຮອດກໍມີຊບັບອັນນັ້ນໄປຖຶງໃຫ້ສະຫຼາຮຽນກະຊົນກໍມີຊບັບໄດ້ຊບັບລະຖາບານແນ່ກໍາລັດໄໝໄໝມັນອາດເຕີຫາຊິໄດ້ວ່າດອກເປັນຈັ່ງໃດ ກໍໂຍບາຍສ្បັບບາງທະເລບໍລິຖາບານຍັງຖືឲ្យກໍາລັງການງານໃນក្នុងສັງຄົມກໍການນິຍາຍການເຈີນຈັ່ງອັນນັ້ນຄືອັບຄາຍໃຫ້ຄະນະຍັງເລີຍໄປສະຫຼາຮຽນໃຫ້ຄືຍັງມີປະເສດຈັ່ງມັນໄດ້ຂໍເຕປະຍົນເລືອກຫຼັງຂອງເລື່ອງໄດ້ເອົາຍັງນັ້ນໃຫ້ຫນ່ວຍນີ້ໄດ້ແປກປອນໃນເລື່ອງເຕໂນໂລຈີໃຫ້ຍັງປີສັງຄົມໃຫ້ຫນ່ວຍນີ້ຄືຍັງປີເສດຖະກິດແນ່ ពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចបើនិយាយពីបញ្ហាបំប្រែប្រួលអត្រារូបិយបានទីផ្សាររ៉ៃថយទាំងអស់នេះវាធម្មតាមានកំណើនកើនឡើងអញ្ចឹងហើយប៉ុន្តែសេដ្ឋកិច្ច
quán này dễ rong chơi rong chỗ quán này dễ bắt xóa riêng biên ca nghe phư đang bị cam co rồi mình trai đi ca rồi đọc rô ngờ riết anh nó còn hai nha cùng nào sẽ đi kỳ đại cùng nào sẽ đi kỳ đại hai mùi tiêu thác xóa lại cái chân biết bẹp quán là sao được bây giờ bạn bê khá dương chơi lùi dương biên trong một nhất tay dương chơi lùi kì chắc à bòm rai bây giờ ra ca prạng buộc mình chừng rứa co dương vô lui mà phơi sáng sáng bẹp qua tra cà prạ phân tách là cà thiệp để dương hộ một viên chay kê miên phân tách để dương hộ mình mang chờ chân ca chay nước miên sinh thiệp hai vị ai coi cũng đã ông ta nghe không sự công ngăn chờ này bây giờ thường cái chay kê cũng mang cái gì phần là gì lực lên xả loạn xả loạn bắt chay mẹ này cuối xả loạn miên hai tam bất xả loạn miên đạt kia e nguy mẹ kia e nguy cột nè khỏi bây giờ ba chỉ private đấy sorry thôi vì ra tham ban ao xả loạn thì mui ba private ba riêng bằng lái chân lôi để riêng của mua ba thằng nó vô mà sang xong xả con này bờ sân nam thì nay vô lôi ba chai cũ của cụ ban lôi sợ ngoài vậy con này bạn ai vô lôi mới con này riêng từ ông như luôn chừng này thì bây vô mà to sang xả để xong à kia ơ à kia ai và kia má nó cứ mẹ lôi loa đi cứ lôi để chân đi mua liền đi để riêng hộ ban khỏi bị riêng ngày ký dương ở ba phép hai mình trai ca bia qua cam có hay lôi nhắn cái thủ tục bồng rong nghiệp sang sau này kia lôi cho con cứ lôi bóng lá con anh bất mình đang mua thịt nghiệp cái cái đặt mua hay mua được thịt ăn được chứ mua thịt ban mau bị nà ban mau bị kêu ban mau bị cam có ban mau bị sơn với cà chua này kia cho luôn kêu và chen cầm lăng sơn bồng lôi bên này rồi kì giờ chúng này cam có con mày kia à nhé chứ miền tây thang dương luôn chúng này chẳng hạn kia chắc mà nói lưng thả mà nằm mua vậy để lưng ấy như từ đây bởi đây là phủ ba này ban phải vô lên ba này kia ban phải riêng mấy mấy con đây cái nào lưng lát cho học sai cái nào sai chia sai cái sau mình chăng chỉ được nhau mua mua được chứ nhé vậy như này kia nhưng đằng trước thì ho thang và sau này phủ lọ dẫn tới sẹp sen chân mau sen chân mau biên đây thang để phủ ơi vì anh sẽ họ anh ghi anh sẽ họ để mình học sai rồi chuẩn bị nhau mua để riêng biên tên là cụ dây xà lá, dây xà lá. Mà dây tình yêu kia, tình yêu kia. Mà dây trong hôn tương sát, tư trong hôn thân process với miên thẻ hành kia. Miên là thằng cuốn, cứ miên tình ốc bà nè. Bà phê của nào bà dốt, lơ khục, khục. Nông xà bà nà để dưỡng chồng hành kia. Chồng dây chẳng á, chẳng hành kia. Còn đáy khoản à. Nè để bệnh áp văn lá, có thử tăng thân lắm. Xà nà phương ấy mỗi bị thử apply, tầm bây giờ dưỡng hành kia. Dô lơ xà bà nà mùi, thì ở vậy tôi miên chứ. Rồi nếu từ bóng rai thì lưu là quay về để phụ bàn chạy cái hay slide để biết thật chắc dương ớt bàn thì xe ớt nhưng xe khoan khoan cho nên dương phụ cao của mình cho nên nên luôn không thể chắc là ớt bia đây thang thang bên tiên tế của ta ớt slide nhé lớn trong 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 bàn chứ trong tiên buôn đấy trong nàng tiên lại mắc thầy bàn cũng chọc tình đó thế nhưng mình không có gì nên thang gì mình không dễ được rồi tóc ba mươi tiền đồng bây mọi khách phế trong mà trong mẹ na có ba đây tầng mẹ na đây một thế nào má đặt cái cổ ตอนทําไปเกอัตราตรงๆเกอเนี่ยได้กุ๊ดนะอัพเลือกไลฟ์ฟรีหวยอัพไลน์คือที่ที่ของมันได้อะไรอยู่แต่ก็อยู่แต่จํานวนหน้าได้เยอะจังไอ้เกอ
chọc bàn chẳng nghĩ tha ọt ai vô tầng ọt bàn này vì vô chuẩn đổi ta trê trê cứ nghĩa này phần này apply dư which one did